on my way to the top, la vomita map in the village of Vin. I'm in good talent, is I'm a belega, be city, working with Dean. Azange ni chafe na kuba na tata, azange ni chona manti. Hey, yazi ke mthandi, ngibona kanjani ubhekazi ngoku? Lo wami Dabs nazaphi ngazo sibona. Ngena! Lweni kwaphela. Wena mhlekazi. Ungachoka. Enkosi. Awuzithoba okukhulu. Ingabe umhlazi ngiba igama. Kona uzindonela kanjani? Ngokwegama ndinguzo lisambixhane. Kwaye ndilapha nje ndisekunondumiso. Unondumiso ezinu Dabs. Njalo. Dabs. Uyazi le ndoda? Mthanda ndiyamazi. Khawuba usiphi igumbi, sike sithethe. Okay. Akulungile. Mr. Mbixani, sandondolwa nguwe ekuseni kangaka, sihlambe ngantoni? Oh, khona ndingakwenzela iti okanye ikofu. Drop the damn act nondumiso. Wazi kakuhle kamhlophe uba kuthendi lapha. Khawutsho, awucinga ntoni? Bendicinga ntoni? Ndibhidekile mna uthela. Awucinga ntoni ngovela usuka apho uthwala intloko uyothi gqiqapho kokwabo isidala sakho. Benditshilo nje intobana bendidlula nje ndibulisa kuba ungasendleleni. Akho nto ingako. Okanye waqaphela intobana since ngoku la mtshato wakho umlilo wendiza uphelile. Waqomba yazi ntoni? Ake ndihamba ndiyozama ukumosha umtshato wesidala sam. Andithi? Hayi wethu uzolisithi bubhanqa apha. Uyathanda wena ukwenza into encinci benkulu. Ndithetha ubhanqa. Wena engabobhanqa nto oyenza kule minyaka embalwa egqithileyo. La xesha wondishiya. Undishiyela esasinana sesidala somnyeni wakho. Ndiyayibona ke ngoku le nto ibingantoni. Ndiyayibona. Yazi uba ndiyayibona. Ndiyayibona into ekuzise apha namhlanje. Kuba ndakushiya. Ndahamba ndayotshata noChris Dlomo. Yiloo nto lapha namhlanje sivuka ngawo. Ntombi, susifowunela. Yabona mna? Andisena nenhlansi lingaka yothando lwakho. Qha enye into engazoyisinekela nancinci. Bona uvele uthi gqiqapho pha ekhaya. Kodwa uyazi into yobana alifuna ngenye imini uZandile azi ngento yakho nam. Ekugqibeleni uZandile uzayazi laa nto ngoba uZandile umhlobo wam wasecaweni. Ndizawuthini ke mna ke xa ndinamabanje kokwena? Jonga ngiqhuma ngiqasa uzothini. Qinde netshoyo inye. Ungazophinde beka iingcondo zakho pha ekhaya. Ngaphandle bakhe nontombi ufuna ukuvusa kazolisa wakudala. Lowa wesehlutha imoto zabantu. Abulala abantu. Ngathi ubulala impukane. Ngifuna maswele. Yonke into endiyenzayo ndizamela wena. Yonke into endiyenzayo ndenzela wena, ndizamela wena. Ndenzela wena, ndizamela wena. Nam ndizamela wena. Into endiyenzayo ndenzela wena, ndizamela wena. Alo sawubona sithando sami unjani kodwa namhlanje? Hayi nami ndishapho. No baby buka angase ngibatshele ukuthi angisebenzi labafana. Mara ngibatshelile nje ukuthi ngi-extend leave yami eSpanya yabona.
baby. Ngiyabuyela eDurban. Mara unezinto efuna ukuthi ngizilungisela esikisiki. Ngizobuyela kwesithando sami yeso. Sure, sharp. Ngena. Molweni tata. Yes boy. Tata phamba ngesikhona ndihaka isithethe. Hayi kho ngqa mfowam. Sohlala phantsi uthethe notatakho. Tata ndihaka isithethe wahlumela. Qhuba ndimamele. Tata kwakunohlumela ndithethile phezulu. Uhlumela akho right. Namhlanje into mandithi masefala saku akafuni. Kanti utheni kuye? Hayi mfowam. Yazi isicwangciso zam. Ndifuna uba uhlumela akatshintshe isikolo. Ndifuna xa kuvula isikolo ngoJulayi. Akafunda noba kule koDurban. Ngoba tata. Uyayibona mfowam lento kaVuyile nezigenge zakasebenza nazo. Ayimlungelanga uhlumela uba mangahlale apha. Ayisiyo ndawo iright kuhlumela le. Funeka abe kude le. Not apha. Ndiyawuva tata. Kangamatanza shiyana apha. No boy man usibane worry mfowam. Jonga andikasithatha isigqibo. Zizicwangciso nje endinazo. Once ndisithatha isigqibo ndizonazisa. Soze ndiyenze loo nto aphandle kwini. Okay tata manje ndiye esikolweni. Alright boy. Iphi ibhaka? Oh hayi lapha endlini yam ndibe ndiyithatha. Hayi mfowam. Bene mina mnandi ne. Alright. Sharp. Agqibeleni ubuzandile uzayazi laa nto ngoba uzandile umhlobo wam wasecaweni. Ndizawuthini ke mna ke xa ndinamabanje kokwena? Jonga ndixhumane xa sizothini. Phinde nditshoyo inye. Ungazophinde beka iingcondo zakho phaa ekhaya. Ngaphandle bakhe nontombi. Ufuna ukuvusa lazolisa wakudala. Lowa esehlutha imoto zabantu. Abulala abantu. Ngathi ubulala. Yathemba masifela. Abulala abantu. Dubs? Alright. Abulala abantu. Dubs? Alright. Ndirayithi mtshana, ndirayithi. Kona Dubs awuzuba late emsebenzini? Mtshana ndiripoti uba ndizawufika late. Okay, hayi nami Dubs ndizoyapha ephosa nditshona ndiyofaka i-CV kwezinye iindawo pha. Kodwa ndizawudlula ndiyithathe ekamereni. Intle loo nto mtshana. Ya, phambi uba ndihambe ke Dubs, ikhona into ndifuna ukubuza yona. Yintoni leyo? Le ndoda ibilapha eli namhlanje nazana njani nina nowami? Ngena! Ngilenzele babhuti. Ningachopha. Namkelekile. Obhuti singabanceda ngantoni namhlanje? Igama lami njengoReza. Sisikima nga-Avladabi. Lo mshitha ngizama naye. Ndiyanazi. Into endithusayo nifuna ntoni apha? Okanye nani nizosidelela njengoba wavule wenzayo? Nodelela. Awazi? Okanye zanixelela? Wafika apho wavula idabi wafika wadelelana nobhilikazi. Wathuka nesofa zala ekhaya wathi zingawo-1910. Iyahlekisa le nto? Nawe Dubs siyahleka. Mtshana andihleki ndithule. Hayi thina besingayazi into yenziwe ngu-Avuyile apha ekhaya. Thina silapho kube sicelile kuba mazothatha i-laptop kabhilikazi ayilibele ngexesha bephinde eCape Town. So niyithatha niyisaphi le laptop? U-Avuyile unomhlobo oqhuba iteksi, so ufuna uyiphathisa yena iyele ubhilikazi eKapa. So avule idabi bekaqonda uba mabeligwana athume nina endaweni obazizele yena buqu apho. Okay, hayi kulungile, zoyithatha. Nansi
Sure mfethu. Ayike. Seniyosala kahle. Onyamba kahle ke bobhuti. Johnny's. Yo, ndijubo. Nama ndlanda ibhegi ngesikoleni. Oh. Let's couper ça pour clefa. Let's couper ça ma pansula. Let's couper ça pour clefa. Let's couper ça ma pansula. Saluti we pour clefa. Saluti we ma pansula. Saluti we pour clefa. Hayibo. Ngolo nyana. Tata suwaphi usina? Bani? Mna? Oh. Yazinyana kwenzeka ntoni? Ndiboma mandivuke ekuseni. Ke ndihamba ndiyojoga. Unxibe impahla tata. Oh. Hayi nyana manje. Yazi ba bona njengoba sebusika. Kuyabanda ekuseni. So ndiyabomba amani manje. Ngifake izimpahla. Ipiri ngakho tata. Iringi. Oh, hayi nyana manje. Iringi bendiziqaba nje ngiba manje ekuseni qala le bale. Yena ngayiqhela manje lento ukuba neringi. Umamakho. Khawusho nyana manje. Khona bangafanelanga usesikoleni ngexesha. Hayi, asisigqibile ubhala. Oh, right, okay. Akho ngake nyana. Utanwenza into ukutya. Imawe nyana before wami ngicela uhlale phansi mama. Phinde ndifuna ithetha nawe. Khawusho manyana ungaziva njani ba umamakho angayeke ukuphangela emthatha abuye azophanga lapha eSisiki? Hayi, tata naziva nolomile. Ne. Hayi nyana usuba neqala. Yabona loo nto leyo izokwenzeka ngenye imini. Uma kuzoye ukuphangela emthatha abuye azophanga lapha eSisiki ahlale nathi ekhaya yonke imihla. Ntwani tata? Nyana anothi uba yinto yanini le. Kodwa ngenye imini izokwenzeka loo nto. So, themba mqala izogcina. Ndiya. Alright nyana, hayi lapho umva kwakho ndiyeza. Yabona mna ndifuna uyegoli. Yabona mna ndifuna uyegoli. Thanks, ushiya brother, qhubeka box. Ndifuna imali, ndifuna negolide. Ngena thanks. Mna ndifuna uyegoli. Oh, kulo win. Yabona kulo ngokuzo ndini, yabona senzoqhuma. Hayibo, wena ufuna ntona? Sokwenza umsebenzi elobe singo Mrs Dlomo. Oh, hayi kuleka boy senomfuna into ezokwenza naye. Hayibo, njani ebethe Mrs Dlomo senze sobabini? Wena njani afleta? Uvuka ngendlela. Dithi kuwe senomfuna into ezokwenza naye, wena sibonela kuzothina. Xa uzoyeka nini lento yakhe uzenza umntwana? Yokundifaka ingxaki zomkhulu wami. Kalomkhulu wakho lasisikale mnqa. Ndimkhulu wakho lwacisha bulisa ubhuti wami. Mna ngenaphi apha? Phila, hamba. Hayibo ebethe Mrs Dlomo. Phila sana, ndithe hamba. Ebethe Mrs Ngena. Hayi bhuti, ndinganceda ngantoni? Bhuti? Nditsho uba abazali bam bandifundisa uba nomntu xa ndingamazi ngothi bhuti. Well, igama lam ndinguWandile Mthembu, but abandaziyo bandibiza ngo-Ace. Oh, okay ke Ace nganceda ngantoni? Oh, ndizama ukuthi Wandile. Umbuzo ofanele ubuza apho kuba mna ndiyawunceda ngantoni. Andivanga bhuti? Ndibone hlobo ndijonge ngalo, ube ndilapho nditshomi yam eli.
So yiloo nto ndadicide uba ndikugade xa ube esikolweni ubuye ndizokuphela. Yazi ndibubhideka inobe lujonge oluphi uhlobo. Butshamekile. Mna ndichamekile. Ayikwazi kaloku ukutshanywa ngumntwana okuyihafu eminyaka yam. Kanjani? Asoze. Ayitu. Usebenzisekele na. Ilantwana ethetha isixhosa kodwa libhulu ndiyityana indoda emxhosa ndibakhulu drip yam yachitheka igcwele kakhulu nale drip yayililifa likatamkhulu esigaba mkhosike lapha sene waphinda kwabhelekazi waphetha la dabs wakhe. Come on mfethu suthi kube ndiyoplate bendiye nje uyomnikeza inamba la mntu. Unikeza inamba yakho unikeza inamba kuba mayithini Bantex wanyandifonela xa ufuna Shilex. Come on isifuna nje ndidlala kancinci bafanga ukuthatha inamba yakhe ba uthethisa ngokuthini Yima nkabi yam ucima ufuna bangayenza loo nto I mean sendimbuze nombuza loo nto. ya ngayenza loo nto gqibela mntu isheri and laa mntu mdala leyo kunawo Qalile. ndadlala nkabi yam kodwa into endishoyo bafanga ukuthatha inamba yakhe. Come on esiyodlala kancinci nkabi yam. Chino ndenza ntoni ngoba ngihlala mphethe ikoni impilo yasizoni kodwa imali asiyiboni ya mphume sikisiki nami khathela ukubona amaqhawe fela phambi kwami zosuka isiphithiphithi la ezinye zinomona endandisifune duze kwami Brother, kawusho manje ukuthi namhlanje ubekwe yindoni apha. Ndiyathemba ke kodwa awuzange uzongibuza ngavule idabi namhlanje. Ngelishwa ndisazoqonda malunga nala avuyile dabi. Hayibo, kuba uthini? Ndicima la uxela yonke into mosi ufamba uyazi ngavule idabi. Khala mina ulapha. Ya. Injalo right. Wangixela yonke into mhlobami. Unjani mandibulele lonto. Kodwa ke ngondilapha kukhona isindululo eninazo. Hlobo lini lesindululo oluthetha ngalo? Uyakukhumbula last time ngobe ndilapha. Wandixelela into yenziwa ngavuyile kunye neza bastard asebenza nazo kubazali bakho. Kunjani ukuthi wazama ukuziphindezela. Kodwa yonke lonto yaba ngamampunge zangiphumelela. Ya kunjalo. So ngoku mhlobami into ebendifuna siyenze. Ndifuna ukusebenzisana nawe. Sikwazi uzenza izinto zibhatale ngento ezayenzayo kubazali bakho. Ndawonye nentwana yami. Maye brother. Xa usithi ndawona nentwana yakho uthetha ngo-sticks owavuma unyotyo avule dabi. Eyazi into ubana uyamnyoba. Weza pha kuthi. Efika apho afika wamamela indaba sami nomntakwethu. Zonke indaba esizithetha wazimamela. Emva wazithatha, wazithutha wasako avule dabi. Uthetha ngaloo mntu wena. Uyazi wena menziwo. Eza bastard. Azonqena ukhupha imali xa sifuna ukusebenzisa. Kwabanjalo kulentwana yami. Yonke lento bayikwenzele lenqa. Kungenxa yemali. Mhlobami mandiyixolisele lonto menziwo. Hayi into yakuthi ayinamsebenzi lonto kwaye ke nami sendayigqithisa. Wow, bona ke. Yathetha mhlobami. Yabona menziwo. Ndifuna undincede. Sikwazi ukuhlawulisa izintwana ngento ezayenza kunyana wami. Kunjani nje nami zokuncedisa. Senze izinto zibhatale ngento ezayenza kubazali bakho. Kodwa yonke lento mhlobami ndifuna nje uthatha ithuba lakho ukuthi uyihlama hlongwane uyiphona. So brother.